Okushaba oku kwaba kwetabirwemu boona kandi kutebeekanisiibwe aba Inter-Religious Council eya Kagadi kwaba nikwenda kushabira oburo bw'enguzi omu kitongore ekirikugaba emirimo omuri disiturikiti ya Kagadi, za butanda ezirikugumizamu kutwara amagara g'abantu, abaana b'amashomero abariyo nibakora ebibuuzo byabo hamwe na n'okuhakanisa okuhangaho orurembo rwa Kapyemi Healing City. Nitukihwerekereza omu ibara Somomenzi mu disiturikiti kanso kitalyongera kuzookayo. Okushaba oku kwayebemberwa Rev. Captain Wilson Atuhaire, Ssabadiikoni wa Kati Kengeye, Sheikh Muhammad Irumba, District Kadhi wa Kibaale, Pasita Magezi Ibrahim hamwe n'abandi. Ekyo kwanga Kapyemi Healing City kifeere kimu kigende munsi ekwaka nomuriro. Minisita wa Local Government yaija hanu yatukakasa ngu Kagadi Municipality nemanyibwa Cabinet. Omwoyo omubi gw'enguzi gwaija gwayenda kurwanisa municipality enu nigurabira mu Kapyemi neyenda kuhamba orubuga runu. Orubuga runu ruri rw'abaana baawe. Obusobozi bwawe, osirimule amaani gaawe, okwateho omwoyo omubi ogwa akisidenti, oguhwerekereze omu busobozi bwawe. Omu busobozi bw'ibara lya Yesu ntucwa kandi nituhwerekereza emyoyo yoona enyakunywa esagama y'abantu, emyoyo ekuletereza abantu okwikara nibagwa omu akisidenti nukwo esobole kunywa esagama. Abaana bakwita abazaire baabo, kandi n'abakamwana bagwana banyinazaara baabo. Baitu iwe Ruhanga w'obusobozi bwona, iwe ayareesereho obusingye. We pray, O Lord, for the kind of radicalism exemplified by Kapyemi people. O Lord, we pray for the abusive words. The Kapyemi people have always abused our faith. We pray for the words that they use to abuse us. Peter Kaberenge, oruviika owa St Mary's Kagadi naagira ngu oburo bw'enguzi bugumiizemu kweyongyera omuri disiturikiti ya Kagadi. Ati because of corruption okusanga nibitungwa abatabisemereire kandi ababisemereire nibasigara enyuma. Probably that's why we get fake services. Ebintu tukyabetaaga abantu tukabegesa baturuke tutafuna fake services. Bukuba buri azamanya, bukuba buri buri bw'enguzi obuhinguraine, itwe nk'abanadiini nk'abanadiini obu tukurugayo tukagamba mm hanu byahingurana. Ba LC1, LC3, members of parliament tukaliftinga ban because songa kusanga babatwariraniize bataine musango. So ekyo kintu twizire kusabira Kagadi district corruption enyakuli ha district. Abamwe abaaba bari omu kushaba oku nibagira ngu kibaire kihikire okushabira disiturikiti nikwo abeebembezi baayo babaase kuheereza abantu kurungi. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze.